Tegelikult kõik, mis me teeme, on meie iseenda jaoks, et me ei käi ju treeneri jaoks trennis, või ma ei tea, me ei õpi ju õpetajate jaoks. Hei, mina olen Amani. Ma olen Jüri, ma olen füsioterapeut ja treener. Ma õpin praegu gümnaasiumis 11. klassis ja mu igapäevahobiks on siis jõusaalis treenimine ja eelkõige bikini fitnessis võistlemine. Kõige suurem rõõm treenerina, mida ma olen ise kogenud ja mida ma olen näinud, on siis, kui mõni noor tuleb minu juurde niimoodi, et vanemad on teda sundinud. Ja siis ütleme, laps on sinu juures käinud 10 korda ja siis pärast 10. korda ta ei taha ära minna. Trenni tegemine tegelikult maandab väga hästi stressi, teeb mu pea tühjaks ja on treeningu käigus tegelikult toodab meie keha õnnehormooni, mistõttu me oleme ka õnnelikumad. Minu kokkupuude noortega on siis olnud erialaselt, kui ma tegelesin judotreenerina, siis treenisin alates lasteaialastest kuni siis põhimõtteliselt täiskasvanueani. Füsioterapeudina siis olen saanud tegeleda puuetega lastega, olen saanud tegeleda haigete lastega. Neid kõiki ühendab tegelikult see, et kui nad saavad liikuma, kui nad näevad mingisugust edu, kui nad näevad, et nad saavad hakkama, siis see tekitab neis sellise rõõmu, see tekitab uut hingamist. Ja see on noorte puhul, ma arvan, kõige tähtsam anda neile seda eduelamust. Ma olengi aru saanud sellest, et järjepidevus ongi edu võti. Treeningutel ma olen näinud seda, et inimene tuleb trenni, ütleb, et tal on väga suured eesmärgid, tal on vaja suveks vormi saada, et kuna ta saab alustada, kas saab teha 5 korda nädalas, et tahab kavasid, tahab 2-tunniseid trenne teha ja see asi ei ole väga jätkusuutlik, et kuskil paari nädalaga isegi tavaliselt hakkab see entusiasm kaduma ja inimest ei saa võib-olla enam telefonitsi kätte, et miks ta trenni ei tulnud. Kui sa tahad järjepidevust saavutada, siis minu soovitus on see, et kõigepealt leida see üks ala või hobi, mis su südame tuksatama paneb kiiremini ja selleks võib olla ükskõik mis eluvaldkond tegelikult, et sa pead seda nautima, see peab olema jätkusuutlik, sa pead seda tegema hea meelega, mitte kui võtma kohustust. Kui alustada vaikselt treeningutega, kui tekitada endasse huvi, saada kogu aeg seda eduelamust, et sa ei ole kogu aeg väsinud ja sul ei tule seda seina ette, siis on võimalik jõuda ikka väga kaugele. Tulemused ei tule üleöö, et see ongi pikk ja vahepeal isegi tundub, et väga aeglane protsess, aga tegelikult päeva lõpus tasub see ennast ära, et on vaja seda kannatlikkust. Küsimus ongi seal puhkamises ja mitte üle treenimises.